Cynllun Gwasanaethau Clinigol, Newidiadau i Llawfeddygaeth Gyffredinol Frys. Mae Llawfeddygaeth Gyffredinol Frys yn un o'r 9 gwasanaeth sydd wedi'u cynnwys yn ein Cynllun Gwasanaethau Clinigol. Mae'n gwasanaethau yn fregus a mae angen newid. Cyfarfu yn Bwrdd yn mis Chwefror a phenderfynu ar y camau nesaf ar gyfer Llawfeddygaeth Gyffredinol Frys yn Hywel Dda. Beth yw Llawfeddygaeth Gyffredinol Frys? Mae Llawfeddygaeth Gyffredinol Frys yn bennaf ar gyfer agryfwng abdomenol, weithiau mae angen gweithredu brys i achub bywyd claf. Bod angen llawdriniaeth weithiau, gall gwasanaethau Llawfeddygaeth Gyffredinol Frys hefyd gynnwys sylwadau, cyngor, argyfyngau a feddygyniaeth eraill. Pam mae angen i Llawfeddygaeth Gyffredinol Frys newid? Mae gwasanaeth Llawfeddygaeth Gyffredinol Frys ar gyfer oedolion, plant a phobl ifanc sydd angen llawdriniaeth gyffredinol frys. Ar hyn o bryd, darperir gwasanaethau Llawfeddygaeth Gyffredinol Frys i oedolion yn ysbytau Glangwili, Bronglais a Llwynhelig. Mae cleifion o tywysog Philip yn cael eu cludo i Glangwili ar gyfer eu llawdriniaeth a hedferiad. Mae'n anodd darparu Llawfeddygaeth Gyffredinol Frys yn ddiogel yn tri ysbyty hyn. Rydym yn derbynnu ar staff nad ydynt yn barhaol, staff locwm, sy'n gallu bod yn llai gyfarwydd a ffyrdd lleol o weithio. Mae'n anodd penodi llawfeddygion gyda sgiliau cywir. Mae gennym brinder llawfeddygion ymgynghorol i gwmpasu Glangwili a Llwynhelig. Mae adolygiad clinigol cenedlaethol yn argymell llai o unedau llawfeddygaeth gyffredinol yng Nghymru a Hywel Dda. Byddai hyn yn dod â mwy o arbenigedd at ei gilydd mewn llai o sefleoedd a byddai hynny'n fwy cynlianadwy a dyniadol i staff. Beth oedd penderfyniad y Bwrdd? Nod hyn yw helpu i fynd i'r afel a phwysau staffio a gwella diogelwch ac ansawdd gofal i'r cleifion mwyaf ddifrifol wael. Dewisiodd yn Bwrdd opsiwn A o'n hymgyhoriad fel yn model i'r dyfodol, gyda'r bwriad o symud dros amser i gynnwys opsiwn 155 a grymwyd gan aelodau yn cymuned. Bydd hwn yn golygu y bydd llawdriniaethau brys yn cael eu darparu o ysbytau Bronglais a Glangwili. Bydd y tîmau llawfeddygol bresennol o Glangwili a Llwynhelig yn ymuno i ddod yn un tîm mawr. O dan y penderfyniad hwn, bydd cleifion yn ysbytau Glangwili a Llwynhelig yn gallu cyrchu gofal trwy unedau gofal brys llawfeddygol yr un diwrnod. Gall yr unedau hyn gefnogi'r rhan fwyaf o bobl heb yr angen am llawdriniaeth, ac mae'n golygu y gellir gweld bobl, eu trin, ac yn aml y gadael adref ar yr un diwrnod. Bydd cleifion o ysbyty Llwynhelig sydd angen llawdriniaeth frys yn cael eu trosglwyddio i ysbyty Glangwili ac yn dychwelyd i ysbyty Llwynhelig, i'w cartref neu'r gymuned pan fyddant yn ddigon dda i wneud hynny. Sut fydd hyn o fydd i gleifion? Bydd dod â'r tîmau llawfeddygol o Glangwili a Llwynhelig ynghyd yn golygu y gallant weithio fel un tîm ac y gall staff rhannu sgiliau, cefnogi ei gilydd a gwneud y gwasanaeth yn gryfach ac yn ganaliadwy i'r dyfodol. Bydd cryfhau'r gofal brys llawfeddygol yr un diwrnod yn ysbyty Glangwili a ysbyty Llwynhelig yn helpu pobl i gael help ynghynt. Beth sy'n digwydd nesaf? Dros y misoedd nesaf byddwn yn datblygu ein cynlluniau gweithredu
ar gyfer newid gwasanaeth hwn. Byddwn yn cyfarthebu a'n cleifion a'n cymunedau cyn i unrhyw newidiaeth gael ei gwneud. Yn y cyfamser, bydd yn cleifion yn parhau i gael mynediad at llawdriniaeth cyffredinol Frys yn yr un ffordd a maen nhw'n gwneud nawr. Rydym yn gwybod y gallai'r newid hwn olygu y bydd angen i rai cleifion deithio ymellach i gael mynediad at ofal, ond rydym wedi ymrhymio i barhau i weithio gyda'n staff a cymunedau. Rydyn ni eisiau i bawb cael y gofal gorau posib, a hynny yn y lle mwyaf diogel. Yn fyr. Dyma fydd y drefn ar gyfer Llawfeddygaeth Gyffredinol Frys. Darperydd llawdriniaeth Frys yn Bronglais a Glangwili. Bydd y tîm llawfeddygol yn gryfach. Bydd gofal brys yn yr un diwrnod yn cael y gyfrynu yn Glangwili a Llwynhelig. Bydd y cleifion mwyaf sâl yn cael eu gofal gorau yn y lle iawn. Ewch i'n gwefan i ddysgu mwy. https bywyd.gig.cymru/cynllun-gwasanaeth-clinigol /